skeleton of song. Imagine. We my way skeleton ye, ya giri ye bege na. Hey, ya je skeleton of song. Ya mother for where for because a skeleton ya gi go on this time around. I get many people wey dey in my inbox o. I get a lot of people wey dey in my inbox as I just skeleton this so. Oh God. My people, I get a lot of skeletons. Skeleton. Eh? Even for my inbox now, eh? E full. People, this my this thing don dey fuck up, sha. Let me see. Maybe na because I dey go work, I go your horn am down, so e dey always dey dim by itself. Let me see, I bin wan put am for brighter this thing. So this my sister wey dey Germany where I dey talk, eh? She know herself and she go collect her own for here. I say everybody come and pick your own here. Or do I pick up one? Come and pick your own. Ọdafun weni na dey call of uni e me yena me call gba ọdafun wani. Eh, o omo don ni me, omo gbe ni me o na. We all have we you we no say me na yero we because I dey selective. Eh, gbọdọ no we mo maro we you wani e me kwa lo here. Understand? But let me put it that one aside. Ọdafun weni, ọdafun weni, e get left we. Enu wa ye bua, ye bua, wa ota, wa ota na gijama. Oko na wa ya we unu mo me me ha be me ba. Ha wa ota bua. Eh, seleti asa. Mona go listen to tori o, tori don come o, tori don come o, tori don come o. Eh, bolika, eh, bolika, eh, bolika. My sister, me wu we to we be a wina, abi we my so wina da for one wina. Or wo we a ya we press up, press up, gym, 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 gym. Please try and be working out. Aye gym, make yourself. Make sure I know, make sure we that you dey flexible. Et we ye gym we make na be skeleton in me ya. Eh? We ma ye si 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 on si. Kedu ade we ya je gym. We no be ade gym mu jo wase. We ma ye si. Nwe e lady or song. Gbeluwa. No gbeluwa. Wa hi ya na yi. E Facebook wa na iti ya. E Facebook wa na iti. Eh, I no dey do saga again o. I no dey do saga again o. But e di agbe. E saga wa do, all do how do analyze. Saga wa do. I no dey do saga again o. E di agbe saga wa do. Lare, ne no da fun weni. Epa, ite wa like it well. Ma only even tie ball no eh, because you be person wey you be no deserve all these things. But this your wife, you know, una know say na you I dey talk to. This your wife dey put you down o. Uh-uh. You no fit dey talk to her. You no get the time one wey Jemmy wey ikwu omo wa here. Ikwu omo wa here. Wani we di oko yo wa se we ikwu ogba ogwa. Ye wo kwu ogba ogwa wa ni re Jemmy. O se wana meti go ku wa gun. O wa ota money tonight. Eh, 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 lady skeleton, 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 skeleton. O no cut ya we no wan we ka you we ti ya me. My sister, wo we. Wo we o ga na mi wa. Ha do mi pastor yo ku wa la je na you na ka ne he wa ka ya gbele gbu wa ba. Wa we eri e ma u ko. Wa ni ku wa le, wa ni gbu wa le. Vo ku wa. Only witchcraft. Ima ejo de but iwa hon iwe egbe na zenegbe. Mo ta. But just that we egbe me mighty the azeni me. And egbe egba zene do ni me gwa lo negbe do ni me. Egba zene ni ye azene ya ri ya. A e o mbo re egbo gi me. Ne we ya ri ya ri ya ri ya ri ya ri ya ri na ya doloji. Eh, gwa le gbo ni. Iwa ya iya wa fa ya la dia. Ma me gbe ne a lady or song ni a wi je he ni. Eh eh. Ana mi we ni je ri azeni. Iye lady osong ri azen. Lady osong na do iye. Ono do ya ru kpo no je na. Hell, lady osong ka mi je no do ri eme. I want to shop wish.